Tu entends? C'est le trottoir qui respire. Moi, c'est brindilles, papillons des pavés. Je vis là, entre les murs, les grilles et les caniveaux. Et tu sais quoi? La rue est bien plus vivante qu'elle n'y paraît. Viens, on va voler. Ah, elle, c'est une star. La pariétaire de Judée. Elle pousse dans rien. Juste un soupçon de poussière lui suffit pour faire sa vie. Regarde ses feuilles, en forme d'amande, les bords bien lisses et ses petites nervures en zigzag. Et ses fleurs, toutes vertes, parce qu'elle veut passer inaperçue, discrète mais tenace. Oh, et lui, avec ses nervures bien droites qui filent vers la pointe, c'est le plantain majeur, le costaud des trottoirs. Ses fleurs montent comme des cierges, en petites hampes timides. On dit qu'il est bon pour les bobos. Moi, je l'aime pour sa patience. Ici, une vieille connaissance, le laitron, l'ancêtre de la salade. Quand on coupe ses feuilles, il pleure du lait, doux et nourrissant. Les humains ne le regardent même plus, mais moi, je le salue à chaque passage. Oh là là, regarde ici, c'est un vrai carrefour végétal. Tout ce petit monde réuni dans quelques mètres carrés. D'abord, il y a la lampsane commune, une sauvage discrète mais élégante, avec ses feuilles en cœur et sa tige fine. À côté, une autre exubérante, l'euphorbe commune. Attention à son lait blanc, un peu piquant. Elle se défend bien. Et là, au ras du sol, le lierre sauvage. Celui-ci ne grimpe pas, il s'étale, tout tranquille, avec ses vieilles feuilles épaisses. Tous ensemble, ils vivent ici dans un chaos organisé. Allez, on quitte ce petit monde, direction la Kélidoine. Et hé, attention, voilà la Kélidoine, surnommée plante à verrues. Quand tu casses sa tige, un petit jus orange s'en échappe. On raconte que ça soigne. Moi je dis, la nature a plus d'un remède sous la feuille. Et regardez qui revoilà, la pariétaire de Judée. Elle est partout celle-là. Sur un mur, dans une rigole entre deux pavés. C'est une vraie têtue, une débrouillarde. On pourrait presque croire qu'elle nous suit. Oh, la petite merveille, la cymbalaire des murs, qu'on appelle aussi ruine de Rome. Elle pousse dans rien, entre les pierres. Ces petites fleurs violettes sont comme des bonbons cachés. Une romantique, une survivante. Tiens, un tronc épais, des feuilles en cœur, une allure royale. Ce n'est pas un sauvage, c'est le palmia, un arbre venu d'ailleurs, planté un jour ou échappé d'un jardin. On l'a coupé, mais voyez, il repousse, avec obstination. Il n'était pas invité, mais il a trouvé sa place. Moi, j'aime sa force tranquille. Tu veux un tour de magie? Regarde bien. La basalmine, ou impatience, cache un ressort dans ses graines. Hop! Elle explose et envoie ses petits loin, pour vivre sans parents, sans voisins. Une sacrée indépendante. Une odeur d'herbier, c'est l'armoise, la cousine sauvage de l'estragon. Elle est simple, un peu râpeuse, mais elle me chuchote des histoires de cuisine et de sorcellerie. Et pour finir, chut, la belle de nuit, elle dort encore. Elle ne s'ouvre qu'au crépuscule pour les papillons nocturnes et les rêveurs d'ombre. Ces fleurs, on ne les voit que si on sait attendre. Tu as vu?
En 30 mètres, on a croisé des pionnières, des guérisseuses, des voyageuses et des résistantes. Elles sont là, entre deux pavés, dans les fissures. Tu les as vues? Elles t'attendent. Je reviendrai dans une autre rue. Salut!